Murimuta abarikutureeba aha Western UG Media TV ekimurikwana eky'amaani munonga nibanyeta Kansala Amon 256 kandi nimbebaza munonga mwena abarikuremeraho mukabaasa kuba nimutureeba. Eriizooba haine ekyandeeta kandi nakyo niinyenda mbaase kuba ninkibahitsyaho nka buriijo. Nibanyeta Kansala Amon Mister Western Updates. Hariho event eya Comedy Store, hariho event ya Comedy Store erikwenda kuba omuri Mbarara. Okw'okwezi ebiraabireho 49, neeza kuba eri aha University Inn. Haza enshonga eyandeeta, nkaabaire ntakwija kwonka enshonga eyandeeta n'egi. Hariho blogger omwe bagyenzire baakwata event egyo aha flyer ninga aha poster yaabo ninga aha line up ya ba artists baabo tibateekaho n'omwe orikuruga omu Western Uganda. Haza twakireeba kwonka twahunama. Twena tukireebire kwonka twahunama. Event eriyo neija. Ekitumire twahunama nitumanya ngu of course Alex Muhangi atwire na hostinga abaana baitu aha nabatwara Kampala aha Comedy Store niba performinga. Kwonka enshonga ahabwaki naija n'enshonga ya MVP. Hariho blogger omuri Mbarara omu nibamweta MVP agyenzire yakora post ari nk'oriku demotinga abeshongozi baitu ba Western Uganda. Yakora post yahandiika nagira ngu arikurabura arikugira ati enshonga ahabwaki aha furaya ninga aha posita ya line up y'abeshongozi ba Comedy Store abarayeshongore ba artist hatariho omweshongozi wa Western Uganda n'ahabw'okugira ngu omu Western Uganda tiharimu mweshongozi orikubaasa ku attractinga abantu 20 ninga abantu 2 okwija ku attendinga omukoro. Turiyo nitu MVP niinyenda kwebuuza MVP we n'obwa MVP bwawe Enteekateeka yaawe neeteekateeka eta? Haza ekizibu ekirikunyiiza n'okugira ngu noorugayo oyoreka ngu iwe okwatiriire industry ya Western Uganda kandi obwo tihaine na ki ogikwatiriire. How can a man like MVP turikukumanya nk'omuntu orikukora aha radio, eh? Turikukumanya nk'omuntu ori omu entertainment ogitwiremu obwire buraingwa orikubaasa kuhandiika ekintu nk'ekyo. Turiyo nitutoba kugira ngu abantu abakwija kukora events aha ni baingi abaizire bakateekaho abeshongozi baitu kandi events zaabo zikatambura gye. Hati wayemerera okakora ekintu nk'ekyo noteekateeka ngu omuntu ori Kampala ninga event organizer ninga promoter ori Kampala nabaasa kufuna, nabaasa kuza kukora ekivure omuri Mbarara omu ateekateeke aha beshongozi baitu b'aha? Ninga iwe noteekateeka ngu abeshongozi baitu ab'aha nibakurugayo ryari ninga nibakukora ryari sente? MVP haine omweshongozi omu Western Uganda omwe ou warahaire gig, ou wareesire okamuheereza omurimo, ninga ou wareesire okamushondera aha sente z'okukora audio, ninga ou warashondire aha sente za promotion, ninga ou warareesire ekyeshongoro ngu okimuteerere ninga okimupromotingire okakipromotingira busha. MVP you need to know ngu abaana nibainvestinga munonga omu entertainment industry egi kandi nabo bakaba nibenda bakore sente. Abaana bari Jinja nibakora sente. Sebo MVP agyenzire yahandiika ngu ngu kugira ngu areete omweshongozi wa Western Uganda ngu n'obwe hakiri areeta chai w'enjaayi. Imagine! Nindeeba nopromotinga omutsigazi ogu oyeshongwire ngu simanyi ogu orikweshongora nk'oriyo nagona ngu nyine obusaasi bwa rukundo. Ndeebire wamupromotinga noguma nomupositinga nomupositinga noyenda kungira ngu tokumanya abaana abakweshongora gye kandi takwire nobapositinga ninga ogu omwana akuhaire zingahi kumupromotinga ninga noreeba ngu niwe omwana oine talent omu Western Uganda ou oshemereire kuba noteeka aha kitimba ninga nohanika aha social media platforms zaawe buri shaaha. MVP nitwenda tumanye niki ekigyendererwa kyawe kyenyini nikiiha? Nopromotinga entertainment ya Western industry? Nodemotinga ninga abaana bakakukora gye? Waashanga ngu iwe buri post zaawe zoona, buri post ei orikupositinga yoona neeba neesharamu kugira ngu ogarure ahansi entertainment industry yaitu ya Western Uganda. Iwe nooteekateeka ngu abaana nibakureeba bata? Aa, iwe MVP, iwe nkaiwe n'obwa MVP bwawe, iwe oyambire ki omu Western industry omu? Nindeeba noogira ngu nyowe nkareeta Rweyigi, nkareeta Megatone, nkareeta, okabareeta ryari? Ku waabareetsire bari nkahi? Iwe wenyini noogira ngu tokubaasa kupromotinga muntu atakuhaire sente, nibyo orikusiiba noopositinga. Hati itwe abariyo nibapromotinga abaana on friendly basis ninga turikwenda ngu entertainment yaitu ekure, reka kutudemotinga, reka kupositinga ebintu nk'ebyo. Tokubaasa kwemerera omuntu oine following aha Facebook orikumanya ngu oine abantu over abantu abari over 8000 bakukufolowinga okapositinga ekintu ky'obusiru nk'eki. Ngu tihaine mweshongozi wa Western Uganda orikubaasa ku attractinga ninga orikubaasa kushashura 1,000,000 aka attractinga okamuteeka aha poster aka attractinga abantu makumi abantu bibiri okwija aha event egyo. Why? Engineer egyo abantu takubareeta? Noona kungira ngu abeshongozi baitu abari omu Western Uganda omu tihaine events ezi barikukora bo nkabo bari abeshongozi baitu baaha bakabeeta bakazayo bakakora? Ninga oriyo noogyezaho kworeka ngu abaana eki bariyo nibakora eky'okweshongora bakirigeho? Nindeeba nopromotinga ba Kata Vibes. Ndeebire kandi bo noshanga noyenda kubateeka na obateire n'aha fura. MVP oine kuhindura embeera zaawe. Twine kurugayo tukarwanirira entertainment yaitu ya MVP toine eki oriyo nogaita entertainment oriyo noyeyongyera kugiita. Tihaine ekintu eki nkozire kubi. Iwe oriyo noyenjoyinga ebyenyanja byawe, oriyo norya gye, esente z'oku abantu abakukuheereza sente nibo orikupromotinga. Ninga shi kuri nogira ngu entertainment eine makuru, iwe ahabwaki nibakuha sente z'okupromotinga events? Iwe noteekateeka ngu abanyambarira bayekoramu omurimo bakagira ngu baazira events ezo ezirikuruga Kampala zitariho baana baitu ba nibagaruka kukora sente? MVP twakweshengyereza, waaba nohurira ngu industry tokwenda kugipromotinga gireke. Kwonka oreke kuguma no hati nk'eki ekintu wakipositinga baramu ori Kampala orikwenda kukora event omuri Mbarara, Already baabaire nibamanya ngu waaza kukora event omuri Mbarara, nooteekwa kuronda Rage, nooteekwa kuronda Kakyekye, nooteekwa kurondaho abaana bakuheereze abaana, eh, na Rasta Dog abaire naakora sente. Nainga shi iwe niho waakugira ngu omuntu yaaza kukuteeka aha posita, nooteekwa kuba noohitsya abantu bibiri kubareeta. Nainga iwe nooyahura ota okumanya ngu abantu abari omu event, abo abari omu event we tiyaareetaho beeye nainga boona baareetwa nanga. Noomanya ahabwaki omuntu naakora event akateekaho abeeshongozi b'amaani nka 20? Noomanya ahabwaki Purple Party nibagikora bakagiteekaho abeshongozi nka bibiri? Buri omwe naaba aine audience yeeye. Buri n'obu yaakuba omuntu omwe yaayegaitaho ari owa nanka, naaba aine eki yaagaita aha show ahabw'okuba egyo 2000 nainga 100 naaba yaatakuza kugufuna. Egi event ya Comedy Store oriyo noogyezaho munonga kugita eiziina ribi. Kandi obu event ebaire eri event nungi, Alex Muhangi nitumumanya nk'omuntu otwire naahostinga abaana baitu arikubiiha, ba Truth 256 boona yaarabahostingire. Ba Omega 256 boona yarabahositingire. Ba Fact Zaman boona yarabahositingire. Abaana aba kunu ahabw'okuba nitumanya ngu omuntu orikukora event egyo ninga orikugyebembera ninga concept egyo mukama waayo n'omwana waitu waaha n'omukiga. Hati yaareeba ku oraabe bakuhaire sente gyenda aha byenyanja byawe obirye, ogyende aha mpunu yaawe ogirye kwonka oreke kurugayo okakora ebintu bitarimu magyezi. Iwe noteekateeka ngu eki okozire Alex Muhangi nikimushemeza? Oriyo nogyezaho munonga kwangisa event yeye kugyangisa abantu. Alex Muhangi twena nitumumanya nk'omuntu orikusapotinga western industry kwonka wareeba nopositinga simanyi ngu imagine MVP yesaasire industry waaba noreeba ngu tokugibaasa. Abaana bo kandi hati mwine akakuukuru, akakuukuru ka western Uganda ou orikureeta ou orikukwataho ninga waaba waaba nokwatagana nawe ku akwija yarabamu yaaba gye kuza kureeta ondiijo noteekwa kubanza waateeka oriya owahaiguru ahansi. Ogwo nigwo mukururo gwanyu tugumanyire haza nituteekwa kugurwanisa niguza kurugamu. MVP twakweshengyereza ruga aha industry ya western Uganda gyesaasire. Waaba otakubaasa kugipromotinga ninga waaba noreeba ngu oruhire, za owaawe orye abarakureetera akasente okarye kwonka oreke kubagarura ahansi. Abaana ni baingi bariyo nibarira obamaziremu amaani. Omuntu nyowe n'obu nkuba ntakuza kukupromotinga tinkubaasa kukumaramu maani no. Coz nimanya ngu tomorrow you never know. Ninkugambira yongyeramu amaani ninga kora oti. Kwonka MVP orikwemerera okagamba direct ekintu okagambira omuntu ngu atakagira eki aruge omu music aze kuhinga. Omuntu kuza kwija omu music naaba nagire ngu okuhinga nakubaasa ninga takukubaasa. Esente ezi akuteeka omu music naaba nabaasa kuzi investinga omu kintu ekindi. Music ni business nk'ezindi nobaasa kuruga aho oteeke business ninga ogure omudaara omu central market okore omare ameezi ataano otakakoraga ninga omwaka kwonka oije otandike kutaasya omu next year. So MVP ekyo ekintu eki okozire you need, you have to apologize. MVP egi post ei okozire orikudemotinga abaana baitu ba Western Uganda abeshongozi baitu orikugira ngu tihaine mweshongozi orikuhabura aba, ba, aba promoters ngu hatakagira owagaruka kuheereza abaana baitu aha emirimo. You have to apologize. Oine kwe, kushaba okusaasibwa. Ninsaasira abeshongozi abakukoregana n'omuntu orikupositinga ekintu nk'ekyo. Eki ekintu nikiba nikiita twena, twena tutwarirainemu. Haza oshange noyoreka ngu MVP niwe blogger waawe ow'amaani ninga niwe blogger orikubloginga ebintu ebirimu amagyezi ou orikuforowinga. Why? Eki ekintu eki MVP eki okozire waaba otarigireyo okeeteisa, okarugayo okashaba okusaasibwa, tokubaasa kwemerera okagamba ekigambo nk'ekyo kirikuza kutushwaza, kirikuza kumaramu abaana baitu amaani, kirikuza kumaramu ba promoter aba nibenda kubaheereza emirimo amaani, okagira ngu waakora ekintu kirimu amagyezi ninga noyenda likes ninga noyenda comments. Twena comments nituzenda kwonka ogume opositinge ebintu ebyokureba ngu nibigaita aha society ninga nibigaita aha bantu abu orikuhangariramu. Abo abantu ba Kampala obuzaare obu twine nabo ni business ya music baija ba promota ba Kampala. Obwabisyo tukareeba abaana hati bari batandika kufuna gigs, abaana bari batandika kufuna emirimo. Omuntu akiba naaza kukora ekivure omu Western Uganda amanya ngu ninza kufunayo abaana babiri ninga bashatu ba Western Uganda mbateeke aha poster. Kwonka hati yaareeba waapositinga ekintu kiri nk'ekyo, naagira ati, Hati ekirikumanyisa n'obu naakuba ntaine mwana wa Western Uganda, ninza omuri Mbarara ninkora event neeba gye. MVP yetonde. Nitukimanya ngu Comedy Store bakuronzire bakuhereza omurimo ngu opromotinge event kwonka that is not promotion. Tihainemu enshonga ezi obaire warugireyo kubuuza ahabw'enki atari aha flyer ahabw'okuba nitumanya ngu hariho enshonga. Maybe nabaasa kuba abakontakitingire yashanga bari busy. Kwonka waaza kuruga okapositinga ekintu nk'ekyo oriyo noyorekyera kimwe audience ngu Mbarara terimu mweshongozi, Kabale terimu mweshongozi, Kasese terimu mweshongozi why? MVP yegarukemu. MVP yegarukemu. Post ezi orikukora zitereeze. Yegarukemu ogume opositinge ebintu ebirigaita aha industry. Kuba ku ba Kata Vibes bo ka nobateekayo kandi okabawaana ku bari barungi. MVP egi ni last warning waaba oteetereize nituza kukwanga, nituza kukwanga. Twena omu industry nituza kwekoramu omurimo tukwange tureke kukora naiwe. Na mwena abeshongozi mwena, waaba nomanya ngu ori omweshongozi noyeshongora orunyankore, okaabaire nogambira, waaba nomanya ngu nokoregana na MVP ngu akupromotinge, murugeho. Habw'okuba hati already eki ekyakozire kyonka nikidemotinga, nikikudemotinga, nikikugarra ahansi emirundi nka kikumi, oba nokoregana nawe oba tokukoregana nawe, oba nakupromotinga oba takukupromotinga, naiwe kikutwariiremu kyakugarra ahansi. Kansala Amon 256 is my name, ebi ebi nagamba n'ebyangye nk'omuntu kwonka nagamba on behalf of artists ba Western Uganda. Tokubaasa kungira ngu kureeta mweshongozi omwe waawe afadhali noreeta ba comedian babiri. Wacha wewe.